Fridge ni borof bangmani naisikdi. Fridge off khai tongphuru bo kwrwi phaibaikha ta. Ekdom ani fridge twi choroma bo ekdom nok nuk sibai sukha naisikdi. Thanda, thanda, thanda. Sarik kaham jotono no. Tabuk khe cha nungna bagwi cha muthung tongo. Ang khe phung sarikno cha muthungo do, ama bai babuni bagwi borokno muthungwi ma khani o, hwnkhe ah jora khe ang bo kisa nungna o. Norok khe ano hinwi tongkha na tei samung kwrwi chamang muthungo, chamang muthungo, hwnkhe obono ani samung friends rok. Ai se chajak bo da. Chwng khe tabuk cha nungtwtwi bai Nilimani vlog nai tongo, borok tini batima chalaio, batima kwthwngno hwna ta tamo chalaio. Tamo chai maya masa maya khe ba. Ani khe tini horo mamui songna nangya, dibori mamui ya tongo, toktwi, kudok, amo chanai. Tabuk khe bisi taknai kisa. Bisi takya phano mobile o phano thwng tongnai ta, nai tongnai ta, gan khwnanai. Buini vlog rok nairwnai ta. Ang bo chai ma nainai khe batima. Bai Nilimani loi swrwngwi ang bo batima chai phunukgano norokno do. Nai tongdi norok ani vlog aphuru. Khe tini bagwi ani video aswkno, ani mobile bo aswk hamtaiya ba clear wngya, tei tamo khainai kom damni mobile bai ang vlog rok ma khaio. Hinkhe jotono no hor kaham haino hai, tata bye bye.